Bore da iawn i chi gyd, tra chroeso i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi ar wythnos hon eto. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn. Dewch, canwn yn llawen i'r arglwydd. Rhown orogaeth i graig ein hiachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch. Rhown orogaeth iddo a chaneuon mawl. Oherwydd diw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein diw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid i borfa. Heddiw cewch wybod i rym, os gwrandewch ar ei lais. Darlleniad o'r 9fed bennod o lyfr y proffwyd Eseia. A bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewi'r golau.
Amlhaiais dorfoledd iddynt, chwanegais lawenydd. Llawen hant oedd flaen fel yn adeg ac yn heiaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr fel y nydd Midian. Pob esgydd ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi drybeiddi mewn gwaed fe'i llosgir fel tanwydd. Canes bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfeddol, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. O'n i'n golchi'n wallt byddwrnod. Wneud weithiau, jyst i fod yn boleit. Beth bynnag, fe edryches i ar y botel, pan o'n i wrthi'n rhoi ychydig o siampw ar gledr fy llaw, a digwydd sylwi mod i'n defnyddio cynnyrch oedd yn brolio i fod yn daily nourisher. Wel, meddyliais i, am honiad. Bob dydd, medd y botel, mae'n cynnig maith, yn cynnal ac yn adfywio. Gwych. Yn nes ymlaen, pan o'n i wedi mynd ar neges i'r siope, fe edryches ar y rhesi rif y gwlith o boteli siampw oedd yn ceisio fy nenu i brynu. Ac mi oedd bron pob un ohonyn nhw'n addo rhyw fath o brofiad anhygoel i'r defnyddiwr. Strength Restorer, Damage Eraser, Marvelous Transformer, Revitalizer, 3-Minute Miracle. Mi o'n i wedi fy llorio gan y dewis a'r addewidion. Roedd rhai yn cynnig Cleanse and Replenish, ac eraill yn addo Strengthen and Restore. O'n i ar ben y nigon. Os oeddwn i fod i gredu'r hype, yna dychmygwch y fath adfywiad fydden ni'n ei gael. Mae'n hynod farddonol os nad yn feiblaidd. Nawr, wn i ddim faint ohonoch chi sydd wedi clywed am kennings. Ffordd o ddisgrifio pethau sy'n cael ei defnyddio mewn cerddi byrion yw kennings. Fe allech chi ddweud bod kennings yn ffordd farddonol o siarad. Maen nhw'n dod o draddodiad llenyddol Gwlad yr Iâ a Norwy ac o'r hen Saesneg hefyd. Yn hytrach na defnyddio un gair neu derm am rywbeth, mae'n defnyddio enw gydag ansoddair i greu enw newydd ar gyfer peth, person neu le. Rho fi enghraifft i chi. Ton geffyl. Anifail neu rhywbeth sy'n teithio'r môr yw e. Cwch yw'r ystyr. Y mae'r ddelwedd yn glir yn ein meddyliau ni o gwch yn carlamu drwy'r tonau. Beth am hogwr penglogau? Cleddyf yw hwn. Ac unwaith yn rhagor, mae'r darlun yn un clir. Y cleddyf yn taro pen y gelyn ac yn ei hollti'n ddwy mewn modd dramatig. Disgrifio rhywbeth heb ddweud beth yw e. Ac mae'r Gymraeg yn benthyg ei hun yn naturiol i greu geiriau cyfansawdd sy'n golygu rhywbeth arall. Meddyliwch am y gair llofrydd. Dwy elfen sydd yma, sef llof neu llaw, a rhydd, sef coch.
Eto, delwedd hynod graffig, y llaw yn goch gan waed wedi'r weithred. Mae siarad mewn kennings yn dod yn naturiol i ni Gymru. Mae ein iaith ni yn iaith sy'n disgrifio yn aml, yn defnyddio sawl elfen i greu enw ar rhywbeth. Ystyriwch enwau ein trefi a'n pentrefi, o Gaer Narfon i Bont y Pŵl, o Benmaen Mawr i Gwm Nant yr Eira, a Garn Dôl Benmaen, Troed y Rhyw, Penrhyw Fer, Twyn yr Odyn, y Gwaelod y Garth. Math o kennings daearyddol yw enwau llefydd Cymru. Ond nôl â fi at y poteli siampŵ, a'i kennings gwalltog sy'n addo adfywiad, llwyr wellhad ac adferiad i bob blewyn sydd ar gopang horyn. Felly, rydyn ni bob un yn defnyddio siampŵ sy'n cynnig gwirthiau. Ac wy'n gwybod fy mod i am swnio fel reject trist o munud i feddwl neu thought for the day ar Radio 4 pan fyddai'n dweud mae'r addewidion deiair yma yn swnio chydig bach fel disgrifiadau o Iesu Grist i fi. Meddyliwch, strength restorer, damage eraser, marvelous transformer, revitalizer, daily nourisher. Dyna'n gwmws beth sydd i eisiau arno ni yn ein bywydau. Ac mae pob un o'r disgrifiadau deiair hynny yn swnio fel yr hyn mae Iesu yn ei gynnig i ni. Mae Iesu'n cynnig adfywiad, yn cynnig cryfder, yn cynnig ein gweddnewid ni, yn cynnig ein cryfhau, a does dim rhaid i brynu mewn siop chwaith. Oh, come off it, Reynolds. Mae chydig bach yn ffansiol i feddwl felly. Ond hold on, David John. Meddyliwch am y darn nid anenwog hwnnw o'r Beibl yn llyfr Eseia, pennod 9, pan mae'r proffwyd yn darogan. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog tangnifedd. Dyna i chi kenning central fanna. Disgrifiad ar ddisgrifiad deiair o Iesu yn cael ei pentyrru ar ben ei gilydd yn y Beibl. Yn eich wyneb gynllunwyr poteli siampŵ. Ac mae'r ymynwyr yn gwneud yr un peth. Yn yr emyn Saesneg Guide Me, O Thou Great Redeemer, sy'n gyfieithiad o emyn Cymraeg aruthrol William Williams Pantycelyn, mae Peter Williams yn defnyddio'r kennings Great Redeemer a Strong Deliverer i ddisgrifio Iesu. Yn yr emyn Welen Sefyll rhwng y myrtwydd gan Anne Griffiths, mae'r danbaid fendigaid Anne yn sôn am Iesu fel ffrind pechadur, kenning arall. Gallai'r ymynwyr yma wedi bod yn bobl farchnata tan gamp i ryw gwmni hysbysebu mawr slic, tasen nhw'n byw heddi, wy'n meddwl. Yn medru costrelu llawer mewn i ychydig eiriau mewn modd cofiadwy. Falle dyle'r ymynwyr fod wedi ail ystyried i gyrfaoedd. Ond sawl mynegiant o Iesu sydd, sawl deiair disgrifiadol. Wel, myrdd ar fyrdd, achos y mae Iesu yn fwy nag un peth, sy'n rhywbeth anhygoel ac ardderchog i feddwl. A'r gwir yw, sdim ots sut ydyn ni'n disgrifio Iesu Grist a'i ras o ran ein dewis ni o eiriau. Yr un yw'r cynnyrch rydyn ni'n ei gael, 100% bob tro. Fe allwn ni fod yn saff o hynny. A'r cyfan, am ddim,
Ar gael nawr i bawb. Gweddiwn. Arglwydd Iesu Grist, rhoddwyd i ti enw sydd goriwch pob enw, fel wrth enw di y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, ac y gyffesau pob tafod o goniant ath arglwyddiaeth. Plygu gyda fron mewn addoliad yn ewn ni nawr, wrth ddiolch i ti am yr hyn a fi os dynyddiad y gnawd, am yr hyn yr wyt yng ngogoniant y nefoedd, am yr hyn y dwyt i'th eglws heddi ac i'th bobl. Iesu athro ac arweinydd, fe gofiwn i ti alw dy ddisgyblion cynta i fod yn gwmni ac yn gymorth i ti yn dy waith. Gwna'n unain i fydd i thalwad ac yn barod i fentro popeth dros y deyrnas. Iesu, gyfaill pechaduried, cofiwn i ti estyn dy gyfeillgarwch i'r gwrthodedig a gweld gwerth ac urddas y dystadla frau. Edrych heibio ein beiau a'n pechodau ni, ac yn dy drigaredd gwna ni yn greaduried newydd. Iesu waredwr, cofiwn i ti ddioddef a marw droson ni ar y groes, mwyn ein cymodi â Duw ac a'n gilydd. Rhoi ni ffydd i ymddiried yn urgelwch dy aberth, ac achub ni o dywyllwch ein beiau a'n hanobaeth. Iesu fab Duw, fe ddest di ddangos i ni wyneb a chalon y tad, ac ynot gwelodd yr oesau disgleirdeb y goleuni dwyfol. Agor ein llygaid i ddarganfod Duw yn dy ddyndod di, ac i dyfu bob dydd yn ein hadnebyddiaeth ohonot. Ac i ti o Grist, gyda'r tad a'r ysbryd glân, a bo'r clod a'r gogoniant, dros byth. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig i Eleanor Wyn am y myfyrdod ac i Delyth am ddarllen. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.